Der Hubert vun Durzee un bstellt fürs Kiederfest statt en Bierzelt e Zirkuszelt. Des taugt awwer die Lansinger un se machen aus, dass desmal en Zirkus aufführen. Der Sascha als Zirkusdirekter, der Lorenz mit sein Hund un der Moni, s Zwiefel mit Patrick un der Kathi als Zauberer, d Uschi beim Seiltanzen mit Pfarrer un mit Flori, s Berle als Kraftlackel, der Gerstl mit der Geign un d Rosi mit de Sorferbladern. Fanny verliert awwer widder sei Frucht un zerkriegt sich mit Gregor un fahrt mit ihren ledigen Schratzen heim an Tauern auffe un trifft do den Bangert, sein preißischen Kindsvadern, un kifft un puzzelt mit ihm. Der Gregor möcht der Fanny widder schee tun un schickt ihr en Blärmebuschen. Awwer derer sei Ex fangt ihm an un gibt ihm die Kieh zum Fressen. Oft kimmt der Gregor selm un werd raffert mit den un schlagt ihm nieder, wie selmals an Hubert, wie's um d Maria gange is. Iwwer den machen se en Lift hin, aso dass der Burgermeister 2 Stund lang in der Luft hängt un den Pachtvertrag vun derer Hitten net verlängern will, so lang, bis ihm d Fanny schließlich ihre Marillenknädeln kocht. Die is stinksauer auf den Gregor un lasst ihm stehn un fahrt mit ihren Bangert alleins auf Lansing zurück. Der Gregor sauft sich een an un nachher vertragt er sich widder mit den andern un die zwee fahren miteinander auf Lansing zurück zum Zirkuskieder un do spielen se zwee Hanswurschten un danach macht der Gregor der Fanny vor die Leit en Heiratsantrag un sie nimmt ihm an.